إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم قال الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقوله أيضا يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال أيضا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم
mga kiyaulungan sila Allah subhanahu wa ta'ala, muna hitukbal na to niyo in pupudjihan iban sa sanglitan tuput tunggal pa Allah subhanahu wa ta'ala. Damikyan patauron na to in pagsarang syukur kaniya, amuin masi biusan pagkatutan niyo sin Allah ta'ala in ni'mat sa lagu-lagu amo na in ni'mat kabuhi. Salta salawat iban salam panabi na to jungjungan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, amuin hinapusan daak iban nabi sinallahu subhanahu wa ta'ala, wayroon in manahut iban maaslag, haparkala pag-aga mabuat malingkan piya sampay niya nakatutan yukatan. Damikyan salawat iban salam da isab pa mga kasahabatan niya mulia, kiyaridaan sila katan sinallahu subhanahu wa ta'ala, amuin wayroon da isab nagbati laul hapagpasampayan sing kalima la ilaha illallah hakahula-hulaan. Mga hamba sinallahu subhanahu wa ta'ala, adlaw miulya sintuhan Rabbul Alamin in adlaw inikatu niyo, adlaw piyag barakat sinallahu subhanahu wa ta'ala in adlaw inikatu niyo. Adlaw sarayaw-rayaw ding hakatan ka adlaw-adlawan, amo na in adlaw Jumaat, adlaw hipagpataod simpagtumtum pa Allahu ta'ala, adlaw hipagpataod pag-ibadat patuhan Rabbul Alamin. Dahil nga sabab yato mga kiyaulungan sintuhan Rabbul Alamin, inagama na to ini, amura ini inagama taymaun sinallahu subhanahu wa ta'ala, wayroon na agama dugaing taymaun niya, hapyag hambuukan sim mga kaulamaan sing kita niyong katan, amo na inagama Islam, agama na nanimbabaw hakatan agama, hay siyo-siyo nagagama haagama Islam, amo impiyag agamahan katu taniyo sinallahu subhanahu wa ta'ala, dihilan siya tungbas marayaw di hadunya lawiloba tungbas sa taud-taud haadlaw kiyamat sambil pasurun siya sinallahu ta'ala palawom sin surga niya. Dia sin nasabut sin imam sin al-imam Fudail ibn al-Iyad rahimahullahu ta'ala, in aginiya tuba liman mata ala al-islam wa sunnah, ikabtangan ini nasabut halawm sin kitab hi Imam al-Lalakai rahimahullahu ta'ala, tuba liman mata ala al-islam wa sunnah, nagparuntungan na daraugan sa lagu-lagu di hadunya, paruntungan sa lagu-lagu haadlaw akhirah, hisiyo-siyo nyabutan sing kamatay halaw sing ka-Islam, iban hisiyo-siyo nyabutan sing kamatay hapamogbog niya sing Quran iban sing sunnah, hapamogbog niya sing Quran iban sin sunnah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Demikian nasabut day sabsin al-Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, hakab tangan niya
Man mata 'ala al-Islam, mata 'ala al-khairi kullih. Hisiyusin yabutan sing kamatay. Haka Islam. Iabutan siya sing kamatay in siya pamogbog. Yaunin pag-agama niya, amunin agama Islam. Biyawbugan niya, yaagad niya in kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Tiyayma niya in agama sa rayaw-rayaw. Amo in agama taymaun sinallahu ta'ala. Nagtaat siya patuhan Rabbul Alamin iban parasol niya. Lalawsin Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, mata 'ala al-khairi kulli. Nasabun na to din siya yan. Mano siya sa rayaw-rayaw. Niyatay siya sa rayaw-rayaw kamatay. Salta niyatay siya. Nawapat siya. Hapamogbog sing Qur'an iban sin sunnah. Nadawhat niya na inrida iban ulong sinallahu subhanahu wa ta'ala. Salta amunanim manusia kalalasahan sinallahu ta'ala dunya iban akhirah. Dengan sabab biat tu mga ummat al-Islam, kawaun na to sabbuton sin kita yung adlaw ini. Imparman sinallahu subhanahu wa ta'ala ha ayat niya. Lawsin Tuhan Rabbul Alamin ha suratul Zumar ayat kauhaan tagdua. In agi niya, afaman syaraha Allahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nurin min rabbih fawailun lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah ulaika fi dhalalin mubin. Lalawsin Allah subhanahu wa ta'ala ha ayat niya. Hisiyo-siyo impapaluagon, impapaluhayon sinallahu subhanahu wa ta'ala impangatayan niya. Singka Islam nasabbut sin al-Imam Al-Baghawi rahimahullahu ta'ala ha tafsir niya ayat ini. Wasa'ahu Allahu liqabulil haqq. Paluagun sinallahu subhanahu wa ta'ala kaniya impagtayma sin kasabunnalan. Papaluagun sin Tuhan Rabbul Alamin impagtayma niya sin kasabunnalan. Papaluagun sinallahu ta'ala impagtayma niya habayta sin Qur'an iban sin sunnah. Hapamogbog sin Qur'an iban sin sunnah. Hapangagad sin dua parkala. Dua padduman sin kita niyo. Salta di na kita niyo malawong salama-lama bang nato kiabogbogan in dua parkala ini. Amo na in kitab sin Tuhan iban sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naunin agi sinallahu subhanahu wa ta'ala ha ayat ini. Fahuwa ala nurin min rabbih. Na siyananin ipon manusia ipon sinallahu subhanahu wa ta'ala ala nurin min rabbih. In siya halaum sahaya sin hidayat dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Siyananin manusia alawm hidayat iban taufik sin Allah subhanahu wa ta'ala. Siyananin sa rayaw-rayaw manusia pahadarat sin Tuhan Rabbul Alamin. Fahuwa ala nurin min rabbih. Panagnaan sipat sin Allah subhanahu wa ta'ala ha ayat niya. Dengan mga manusia amo na manusia panagnaan iyan sin Tuhan nagmamarayaw kaniya.
lianuan sinallahu subhanahu wa ta'ala impangatayan niya. Tianduan siya sin Tuhan, hidayatan sin Tuhan impangatayan niya. Nalaw sinallahu ta'ala bukun kay baita niya. Hisiyusiwin nagparat saya patuhan Rabbul Alamin. Hidayatan sinallahu ta'ala impangatayan niya. Nainak ikarwa ayat sin Tuhan Rabbul Alamin. Siyabot niya. Fawailun lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Nasipat sin Tuhan Rabbul Alamin. Intaw mangi ina pangatayan na sila nato'y manusia. Amunanin manusia najul jana na ingkabuhing niya di dunya labi luba majul jana siya adlaw kiyamat. Lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Amoy mga sila manusia nagmatugas. Iyaunin pagmatugas im pangatayan nila hapag tuntun pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nabangin manusia di magtaubat pa Tuhan Rabbul Alamin. Iabutan sadya sing kamatay. Na namunanin manusia iyan sin Allah ta'ala fawailun lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Kajuljanaan kabinsanaan. Hapangatayan nagmatugas hapag tuntun pa Allah subhanahu wa ta'ala. Manusia nagmatugas sa pagtumtum pa Tuhan. Wala timayma. Habayta sin Allah ta'ala iban habayta sin Rasul niya. Nan amunanin iyan sin Allah subhanahu wa ta'ala ulaika fi dhalalim mubin. Sila nato'y manusia halawm kalaungan. Halawm kalaungan sa tampal-tampal. Sila nato'y manusia halawm kalugian. Nabangin manusia yan halawm kalaungan. Insya yan tung basandakan niya sin Allah ta'ala hinang na yung pamangi. Sambil pasurun pa siya sin Allah ta'ala halawm sin api nagka jahannam waliyadu billah. Natumtumon sing kita nin ayat ini. Mga nagmangi pa Allah subhanahu wa ta'ala pangatayan. Fawailun lil qasiyati qulubuhum min dzikrillah. Pangatayan giyagaha. Pangatayan nagmatugas. Pangatayan nagdaralummi. Na sila nato law sinallahu ta'ala inman sila nato manusia halawm kalaungan. Sila nato insangi manusia nagdarasin sangi pangatayan. Mga manusia wala timayma hapanawag tawag sinallahu subhanahu wa ta'ala. Demikian siyabut day sabsin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith niya. Iupamahan sin Nabi sallallahu alaihi wasallam kia riwayat sin Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. In agniya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masalul ladzi yadhkuru rabbah wal ladzi la yadhkuru rabbah masalul hayy wal mayit. Keriwayat sin al-Imam Bukhari iban sin al-Imam Muslim. Na inupamahan si manusia amuin timutumtum patuhan niya, timutumtum pa Allah subhanahu wa ta'ala, timutumtum yung pangatayan pa Allah subhanahu wa ta'ala.
Iban manusia amuin wala timutumtum patuhan nalaw sin Rasul sallallahu alaihi wasallam masalul hayyi wal mayit. Hiupamahan niya biaklong niya buhi iban patay. Amu sa buhi hapag tumtuman patuhan. Buhi hakasabunnalan. Buhi hapanayma simpanawag-tawag sin Allah subhanahu wa ta'ala. Buhi hapamaugbog niya Qur'ani man sin sunnah. Buhi hapag-agama niya haagama Islam. Na mga sila manusia iupamahan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam patay na laom sin pangatayan nila. Sila nin manusia nagdarasin sa ngi pangatayan. Manusia giyara halaom sin pangatayan. Way makapalano kaniya buat malengkan subayra magbalik pa Qur'ani man sin sunnah. Inggaha halaom sin pangatayan way makaigkan niya, way makalano kaniya buat malengkan subayra magbalik pa kabayaan sin Allah Ta'ala. Subayra magbalik magtaubat patuhan Rabbul Alamin. Magad hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Magad hasunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dengan sabab yaitu mga ummat al-Islam. In kita niyo Muslim. Bukun sadya kita niyo magngan Muslim pabaran na to. Subayray sabyan doon yung pamaugbog. Halom sin pangatayan sin kita niyo. Ihinang na to in kabayaan sin Allah Ta'ala. Nabukunin pagyanon Muslim, in siya Muslim. Pinsan ni magsambahayang di. Yaon na nawag-tawagin manawag-tawag apag sambahayang. Yaturamanin nagukulan Muslim. Naliligap sin pakarajaan pagdunya nila. Na yung kaibanan yaon sa budi murungog. Mga kalangan, aun waktu yung kaibanan ang panapakusuhon, insaon. Na mura-murahanin kita niyo katan, hidayatan kita niyo sin Allah subhanahu wa ta'ala padan mawuntod. Tumtumun sin kita niyo, in iyan imbita sin Allah subhanahu wa ta'ala, para Rasul sallallahu alaihi wasallam ha ayat niya. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Sabundal tuod ikaw yan ya Muhammad mapatayra. In sila mga ummat mo katan mapatayra. Magad kaw pakabayaan sin Allah Ta'ala mapatayra kaw. Nagmatugas ka wa syara sin Allah subhanahu wa ta'ala mapatayra kaw. Hagkan sa insarayaw-rayaw kamatay. Bang apabila imanu siya iabutan sa sing kamatay hapamogbog niya sin agama niya. Hapangagad niya haagama Islam. Manusia sarayaw-rayaw iabutan sa sing kamatay hapag ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw sadya manusia wal iyadu billah. Wala naman hidayatan sin Allah Ta'ala. Nagmatugas naman yung pangatayan. Biya baytaan na bayta sin Allah Ta'ala iban bayta sin Rasul. Nagmatugas naman. Nabangin manusia yan nyabutan sing kamatay.
Wairuun dua ingin susunun niya buat malingkan baran niya. Wa aqulu qawli hada wa nastaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fanastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mga beriman, magmabuka kita niyo pa Allah subhanahu wa ta'ala. Simbunal pagmabuka halawm simpangatayan. Bang kita niyo nagmamabuka pa Allah ta'ala sinmatan pagmamabuka. Hinang neto ing kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin. Iban yan iban na to ing katan uno-uno na piyanglangan niya na paruntungan. Janji sinallahu subhanahu wa ta'ala. Paratungan da kita niyo sinallahu subhanahu wa ta'ala paruntungan kasanangan dunya labi luba hadlaw akhirah. Iban paluhayun sinallahu ta'ala ingkahalan sin kita ni. Dia kabuhi na to hadunya ini. Hanugaraan pa kita niyo sinallahu ta'ala rizki. Amuin rizki on waktu wala na to nangan-angan. Hangkan subay mga ummat al-Islam. In ayaw mabugto. Halawm sin adlaw iban sin dum. In pag-ibadat na to pa Allah subhanahu wa ta'ala. Adlaw dum nagsasambahayang kita niyo simusujud pa Tuhan. Adlaw dum in kita niyo nagmamarayaw pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw mabugto halawm simpangatayan niyo. Alawm simpangatayan sin kita niyo. Imparsugpatan na to kaniya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayaw malawa inhulad hangad na to pa Tuhan Rabbul Alamin. Inallahu subhanahu wa ta'ala in kabayaan niya. In pangayuan siya dua sin ipon niya. Salta di day sabsumuhunin Allah subhanahu wa ta'ala idihil niya in kabayaan sin ipon niya. Mga kaulungan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Babain kita niyo buhi pa. Babain kita niyo yari pa. Nasa uton sin kita niyo. In waktu na kapingkato tanyo hadunya ini sa uton sin kita niyo hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa uton na to. Ayaw kita niyo maglupa-lupa. Nabang kita niyo naglupa-lupa pa Allah subhanahu wa ta'ala hisyurin malugi. Kita niyo ra. Ayaw kita niyo maglupa-lupa. Ayaw kita niyo magligat-ligat. Hinangon na to in kabayaan sin Tuhan Rabbul Alamin. Impaghinang sin kabayaan sin Allah ta'ala. Biyana sin pagsambahayang tumtumun sin kita niyo inyan sababan sinikan hanug hara kato sin Allah ta'ala rizki. Subay kita niyo damikyan daran mangayo kaampunan pa Allah subhanahu wa ta'ala in kita niyo ini bardusa. In kita niyo ini bardusa. Hangkan sa subay na to daran pangayuan ni Allah ta'ala kaampunan bangman kita niyo halawm kaampunan sin Tuhan.
bangman kita niyo ampunun sinallahu subhanahu wa ta'ala iban karidaan niya, kaulungan niya di hadunya labi luba padlaw akhirah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amin ya rabbal alamin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atraf an-nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya rabbal alamin. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Allahumma ihdina wa qaumana hadha ila siratikal mustaqim siratil ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimus salah.